Dans un village paisible niché parmi des collines ondoyantes, un vieux fermier menait une vie simple, travaillant ses champs avec des mains calleuses et un cœur serein. Son compagnon le plus cher était un cheval blanc rare, dont la robe scintillait comme la lumière de la lune sur un lac immobile. Ce cheval n'était pas un animal ordinaire. Sa grâce et sa force étaient inégalées, suscitant l'envie même des plus puissants du pays. Pour le fermier, cependant, ce cheval était bien plus que sa beauté. Il était de la famille, un ami fidèle qui partageait ses journées et apportait de la chaleur à sa demeure modeste. La renommée de la splendeur du cheval se répandit au loin, jusqu'aux oreilles d'un roi puissant. Des messagers arrivèrent à la porte du fermier, portant des sacs lourds d'or, offrant une fortune pour l'animal. Le fermier, le visage buriné impassible, déclina chaque proposition. Les villageois chuchotaient entre eux, stupéfaits par son refus. Pour eux, cet or aurait pu transformer sa vie, le libérant des labeurs des champs. Pourtant, le fermier restait inébranlable, son lien avec le cheval intact face aux promesses de richesse. Un matin, le fermier se réveilla et trouva l'écurie vide. Le cheval blanc avait disparu, ses empreintes s'effaçant dans la brume. Les villageois se rassemblèrent, leurs voix pleines de jugement. Ils le traitèrent de fou pour s'être attaché au cheval au lieu de le vendre tant qu'il en avait l'occasion. Leurs paroles blessaient, mais l'expression du fermier demeura calme. Il haussa les épaules, les yeux fixés sur l'horizon, et dit que seul le temps révélerait si c'était un malheur ou autre chose. Les jours passèrent, et le village bruissait de pitié pour la perte du vieil homme. Mais exactement une semaine plus tard, le cheval blanc revint, sa robe brillant sous la lumière de l'aube. Il n'était pas seul. Derrière lui trottait une douzaine de chevaux sauvages, leurs robes luisant d'une vigueur indomptée. Le mépris des villageois se transforma en émerveillement. Ils se pressèrent autour de l'écurie du fermier, proclamant sa chance. Ils parlèrent de la richesse que ces chevaux pourraient apporter, leur voix vibrante d'excitation. Le fermier, lui, se contenta de hocher la tête, le regard tranquille. Il répéta que savoir si c'était de la chance ou non, seul le temps le dirait. Le fils du fermier, jeune et plein d'ardeur, se mit à dresser les chevaux sauvages. Il passait des jours dans les champs, les guidant avec patience, déterminé à dompter leurs esprits fougueux. Mais un après-midi, un étalon rétif se cabra violemment, projetant le jeune homme au sol. Le craquement d'un os résonna, et il resta immobile, la jambe cassée. Les villageois accoururent, le visage lourd de compassion. Ils qualifièrent cela de malédiction, un cruel revers causé par les chevaux sauvages. Ils déplorèrent la douleur du jeune homme, blâmant l'entêtement du fermier à garder les animaux. Le fermier, soignant son fils avec douceur, se contenta de secouer la tête. Il dit une fois encore que savoir si c'était de la malchance ou non, seul le temps le montrerait. Les semaines passèrent, et la jambe du jeune homme commença à guérir, bien qu'il boitât encore. Puis, une ombre plus grande s'abattit sur le village. La guerre balaya le pays, une tempête implacable qui n'épargnait personne. Des soldats défilèrent dans le village, leurs armures cliquetant alors qu'ils rassemblaient tous les jeunes hommes valides pour combattre dans des batailles lointaines. Les mères pleuraient, les familles s'accrochaient les unes aux autres, tandis que leurs fils étaient emmenés. Mais le fils du fermier, encore handicapé par sa blessure, fut laissé derrière. Les soldats passèrent devant lui, leurs regards fixés sur ceux aptes à marcher. Les villageois, le cœur lourd de chagrin, regardèrent vers la maison du fermier. Leur fils était éparti, peut-être pour ne jamais revenir, tandis que le fils du fermier restait en sécurité, sa blessure désormais une bénédiction étrange. Ils commencèrent à voir les paroles du vieil homme sous un nouveau jour. Ce qu'ils avaient appelé un malheur, la disparition du cheval, la jambe cassée, avait tracé un chemin jusqu'à ce moment de salut. Pourtant, le fermier restait inchangé. Il s'occupait de ses champs, veillait sur son fils et nourrissait les chevaux avec le même rythme tranquille. Lorsqu'on lui demanda comment son fils avait échappé à la guerre, il n'exprima ni triomphe ni soulagement, répétant simplement la même phrase sereine. Savoir si c'était de la bonne fortune ou non, seul le temps le dirait. Les saisons changèrent et le village se reconstruisit lentement. Certains jeunes hommes revinrent de la guerre, marqués mais vivants, tandis que d'autres furent perdus à jamais. Le fils du fermier retrouva ses forces, sa boiterie s'estompant, et il travailla à nouveau aux côtés de son père. Les chevaux sauvages, maintenant apprivoisés, devinrent une source de fierté pour le village, leur force aidant dans les champs et portant des charges à travers les collines. La vie du fermier continua, imperturbable, face aux hauts et bas qui avaient secoué les émotions du village. Il ne célébra pas le retour des chevaux, ni ne déplora leur danger. Il vivait simplement,
son cœur ancré dans une acceptation calme des marées imprévisibles de la vie. Avec le temps, les villageois commencèrent à comprendre la sagesse du fermier. Ils avaient été prompts à juger chaque événement, le qualifiant de chance ou de calamité. Quand le cheval avait disparu, ils avaient vu la ruine. Quand il était revenu avec d'autres, ils avaient vu la richesse. Quand le fils était tombé, ils avaient vu la tragédie. Quand il fut épargné, ils virent des miracles. Mais le fermier ne voyait rien de tout cela. Il voyait seulement la vie, se déroulant de manière imprévisible. Sa sérénité n'était pas de l'indifférence, mais de la clarté, un refus de laisser des moments fugaces définir sa paix. La leçon s'enracina profondément dans le cœur du village. La vie, comprirent-ils, était une tapisserie d'événements, chaque fil s'entrelaçant avec le suivant de manière imprévisible. Ce qui semblait une malédiction aujourd'hui pouvait être une bénédiction demain. Ce qui apparaissait comme de la chance pouvait se transformer en difficulté. La tranquillité du fermier devint un phare, un rappel que le vrai bonheur ne résidait pas dans la poursuite de joies éphémères ou la peur de pertes soudaines, mais dans l'acceptation gracieuse de l'inconnu. En refusant de juger chaque tournant du destin, il avait trouvé une joie durable, inébranlable face aux tempêtes du hasard. Des années plus tard, le cheval blanc vieillit. Ses pas plus lents, mais son esprit toujours vif. Le fermier, désormais courbé par l'âge, marchait à ses côtés, leur lien aussi fort qu'au premier jour. Les villageois avaient changé, eux aussi. Ils ne se hâtèrent plus de qualifier leurs jours de chanceux ou maudits. Ils travaillaient, aimaient et vivaient avec une nouvelle sérénité, confiants que le temps révélerait le sens de leur joie et de leur peine. Et dans le calme inébranlable du fermier, ils trouvèrent une vérité qui les guidait. Le plus grand don de la vie n'était pas dans ses résultats, mais dans le courage d'accueillir chaque moment sans jugement, sachant que chaque pas, lumineux ou sombre, faisait partie d'un tout plus vaste, encore invisible.